Сейчас мы для сказки сделаем гриб-лисичку. Вот такой грибочек, лисичка, у нас получился, как настоящий грибок. Вот. Мы его и расписали. А сейчас мы сделаем куст.